Aduh, aduh, la ilaha illallah, ilah begini-gini amat, aduh. Aduh. La ilaha illallah. Minta tolongin sama siapa ini ya? Infus sudah habis 2 galon, kagak ada perubahan sekali ya. Ilaha illallah. Aduh. Buset, sampah dari mana ini banyak banget di latar gua. Enak banget pada buang sampah di latar gue ini. Enak banget sampah dari mana-mana ini datangnya ke latar gua. Rumahnya dia aja pada kagak mau kotor, rumah gua dikotorin. Sampah gelana banget ini. Dari mana-mana buang kemari. Rumah kita yang dibuangin sampah. Rumahnya dia kagak pada mau dibuangin sampah. Buang sampah pada seenaknya aja. Aduh. Aduh. Waduh. Romananya senang banget lo, Dul. Lagi nyanyi aja. Buset, mata lo sobek, gua lagi ngerintih, kata lagi senang. Aduh. Lu ngapa, Dul? Lagi ngerintih aja. Gua lagi ngeranas dingin, Pleng. Aduh. Lah emang apa yang lu rasain? Oh, ini Pleng, gua lagi meriang. Lagi agak enak badan ini, Pleng. Emang lagi susah pakai segala sakit lu? Jadi dasar teman Diego. Emang penyakit gue yang ngejak ini begini. Gue juga Pleng, agak mau obat ini penyakit begini. Gue diimbus habis 2 galon, kagak ada perubahan sekali, Pleng. Ya, Pleng, malam udah 3 bulan gue kagak kerja, pakai acara sakit. Gue mau berobat lagi, Pleng. ATM gue diblokir. Ah, ilah, orang gedek banget tuh yang blokir, aku mau mampus apa ya? Yang kita lagi sakit. Ya begitulah, Dul, zaman sekarang ya apa aja kita dikejar susah. Iya, emang kita lagi susah ya, dibikin susah. Ini ngomong-ngomong selang gede banget ini infusan. Biar cepet kali pengen habis satu air. Manan make koyo agak setengah-setengah, Ini sampai ke songko-songko. Gua lagi rasain mata gua apa hitam putih, Pleng. Kayak TV. Ya udah, Dul, zaman sekarang kita emang kudu-kudu pri-priati, Dul. Ngomong-ngomong ngopi enak ini, Dul. Buset, emang dasar kita kata temen Diego. Lah, ono ngejak sendiri. Emang gua lagi sakit. Ya gua kan bukan yang punya rumah, kagak tahu. Ya udah, gua bikin kopi dulu ya. Kerja ada Pleng sendiri dah. Emang gua lagi begini. Siang-siang begini mah emang enak ngopi. Mau ngapain nemenin orang sakit kagak ngopi? Dah. Nah, ini baru Dul, mantep. Ngopi dulu kita. Ya udah Dul, lu sabar aja. Ya, ntar juga sembuh. Jangan dipikirin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Pak RT, tumben-tumbenan ini. Kebetulan ini lagi pada ngumpul nih. Ya, Pleng. selalu duduk, Pak RT. Ada di mana, Pleng? Iya, ini lagi nyengukin ini teman kita, Pak RT. Waduh, ngapa emang itu dia? Biasa Pak RT, lagi musim sales, Mak. Sales, Mak? Ini ngomong-ngomong Pak RT ada apa nih kemarin tumben-tumben? Nah, jadi begini. Makanya saya datang kemari. Ada yang saya mau sampaikan ini sama warga. Ada kebijakan baru. Kebijakan apa, Pak RT? Nah, jadi begini. Kalau misalkan tanah kalian-kalian ini ya nganggur 2 tahun itu mau disita. Lah, buset. Kok begitu? Iya. Lah emang apa? Lah, besok kalau gitu tanah saya tanamin genjer dah sama kerma. Buset. Nah, itu tanah saya yang di Bulakan juga disita juga. Lah termasuk, pokoknya yang nganggur 2 tahun itu bakalan disita. Lah, kagak bisa begitu Pak RT. Iya, kagak bisa begitu gimana Ya, sih? kalau begini RT nggak jadi bertengkar dia. Kagak bisa begitu. Kita juga lagi sakit, lebahnya ini jadi seger. Tenang dulu ini, tenang. Tenang dulu ini, tenang. Tenang, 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 tenang. Apaan kopi gua berapa kali lu sedot sampai habis begini? Lama-lama RT Tenang dulu, tenang dulu ini. Gua RT ini, tenang. Tenang dulu nih, tenang dulu nih. Tenang dulu.